Hello and welcome to Football Invaders. Please like, share, subscribe paya ku-YouTube napaya ku-TikTok, follow napaya ku-Facebook. Please follow and share our videos. My name is Solabili, the journalist Ibude Strong. Masijonge kule veki imidlalo ebesinayo. Siqale kanye phaa kwi-CAF Confederations usuka phaa nge-18 ukuyotsho phaa nge-19 ka-October 2025. I-Orlando Pirates went out iyodlala phaya neAfrica. Mamelodi Sundowns was also out iyodlala nayo imatch yayo ye-CAF. Stellenbosch was also out to play i-CAF Confederations kunye ne-Kaizer Chiefs. Let's look at the results zayo and then sijonge apha ku-Betway Premiership into yobana kule veki uzofumana eziphi iigame especially apha phakathi evekini. Phayana ke nge-19 ka-October, that was Saturday, Mamelodi Sundowns went out to play Nigeria bedlala neRemo Stars. Bayibetha ngo-5 goals to 1 apho bengadlala abafana basePretoria. So Mamelodi Sundowns ibuya newin apho ngalo 5-1 bethe Remo Stars ngapha eNigeria. Okanye ke Orlando Pirates ihambile yaya ngapha eAngola. Guess what happens? Not one, not two, but 3 eggs were broken. Orlando Pirates ibethwa apho iLupopo ngo-3-0. Izakubuya ke Orlando Pirates izolungisa loo nto phaya esigodini ngapha eSoweto i-second leg yabo against Lupopo. So they have to score 4 goals apho ukuze bayiwine loo match leyo, otherwise kuphandle. Okanye ke nayo iStellenbosch went out to play phayana nge-18 nayo ka-October yayodlala kunye ne-15 de-Agosto ngapha eGuinea. Babuya ne-draw ka-0-0 apho nabo, which means kubo noko izinto ziyathembisa apho. Xa ubuye ne-draw still a lot of chances zokuwina apho because you are coming home now. Kaizer Chiefs was also out nayo iyotshona ngapha eAngola. Ezo games zimbini ke if uyakhumbula iKaizer Chiefs kunye neOrlando Pirates zingapha azikhange ziteleviswe, but now Kaizer Chiefs ikwazile into yobana ibambane apho nge-draw ka-0-0 kunye ne-AS Simba. Iyabuya ngoKaizer Chiefs emva kwamathuba amaninzi akhalwayo ngabantu beyibukela loo match leyo. Chances Kaizer Chiefs bizifumana, it was supposed to be at least 1-0 enzela babuye baze ekhaya bazogqibezela umsebenzi. Kodwa ke loo nto lana ithi ke bona ke noko basekwirace, base-on, they are coming home, they can fix zonke ezo mistake ezo. So now if we look at now phaya ku-Betway Premiership, ii-games obunozilindela namhlanje i-21 ka-October, igame bekusuppose ikhona Mamelodi Sundowns was supposed to play against iSikhukhune. Leyo game leyo ipostponiwe until further notice. So now ungangena phaya ku-Facebook page wethu Football Invaders, then sakuphathela into yokubana loo game iyawuphinda iqhubeke nini mhlawumbi izinto nee-reasons zokubana ibe kanti imisiwe apho. Xa jonga ngomso 22 October uzofumana inantsika i-Orlando Pirates apho against iPolokwane City. Imatch yawudlala phaya ngo-7:30 dlala ngaphaya eOrlando Stadium. Kanti ke iKaizer Chiefs nayo ngomso phaya nayo ngo-7:30 so bese-FNB Stadium playing against iSiwelele. Okanye ke iStellenbosch nayo 7:30 eDanny Craven Stadium ibidlala kunye neLamontville Golden Arrows apho. Ziimatch ezo zeBetway Premiership onozifumana ezo. Ungalibali follow us on Facebook, subscribe on YouTube, okanye ke usifollowe naphayana kuTikTok. Football Invaders, tanko.